Mông anei kơ mei kkuh bni bi bang mĭt wa, ênuk ƀuôn sang khăp ing, tlei anei mei kiăng mđung hăng klei yăl dliê. Ruă ruê kơ tlei sĭ mlia hăng klei bi ƀơ̆ng lăn čar Cộng sản Việt Nam, hăng lăn čar Trung Quốc. Yua anăn ară anei, truh kơ tlei kơ sun ngăn, kơ ană ƀuôn sang plei pla ông Phúc. Leh dơ̆ng mơ̆ng pă ñu kbiă. Leh dơ̆ng lu mnuih ƀăng trong nội bộ đảng, lĕ Phúc mă bruă ƀu mâo tŏng ten ƀăng tơpul tơ ñu ôh, yua anăn ñu kbiă đuĕ hĭ. Săm mơ̆ng anăn lĕ mă mơ̆ng Phúc anei yơh, thâo hiu bi ƀơ̆ng, sĭ mlia kơ ngăn, lăn čar dih, ƀiădah čar anei hợp tác pô dih, hợp tác pô anei. Anăn mei brei tơ ih ƀuh lăng rup kơ Nguyễn Phúc ñu đuĕ hiu Trung Quốc leh dơ̆ng hăng tơpul drăp, drăm knăm, hăng klei sĭ mlia čar dih čar anei. Yua Phúc yơh, jing pô ala, mă bruă. Săm ară anei lĕ Nguyễn Phú Trọng mơ̆ng tơpul đảng tơ ñu, lĕ Phúc ƀu mâo tŭ yua mơ̆ng tơpul mnuih. Yua anăn ƀing ta kăp dlăng kơ tlei ñu bình luận, tlei pơhing mơ̆ng Hoa Kỳ. Và cái quan trọng hết là những người quân đội và nắm quyền đó, thì họ tập trung ngân sách quốc gia vào đầu tư để gia tăng quốc phòng nhiều hơn là những dự án khác như là hạ tầng cơ sở hay là an sinh xã hội này nọ đủ hết. Và người ta vẫn lo là cái gọi là cái nối tiếp của những cái điều này nó như thế nào. Điều này nó đã xảy ra trong mấy chục năm nay ở Thái Lan và nó đã làm cho GDP của Thái Lan lúc đầu rất là điêu đứng và ngay cả giảm đi mấy 7-8% trong cái thập niên đầu tiên mà quân sự. Ih ƀuh yơh, bi păng bruă hăng klei sĭ mlia, kơ lĕ đĭ kyar mơ̆ng hlâo dih truh anăn trŭn ƀơi anih čar Thái Lan, mơ̆ng lu čar mkăn dơ̆ng. Yua anăn pơ kơ Việt Nam hiưm pă, ta ƀuh, Việt Nam lĕ, kơ tlei sun ngăn anei lĕ, hăng klei tơ ñu mŭt ông Phúc nao kơ tlei črông sai leh dơ̆ng hăng klei gum gôp, hăng klei sĭ mlia čar Trung Quốc, tlei anei hiưm pă ñu ƀuh. Yua anăn ta ƀuh tui hăng đảng Cộng sản Việt Nam hơnei nước Việt Nam ñu lĕ Phúc lĕ ƀu mâo djă phŭn, ƀăng atur phŭn bruă, ƀuôn hgŭm prŏng kiă kriê lăn čar ôh. Yua ta kăp dlăng mơ̆ng dơ̆ng. Đi họp những cái buổi họp gọi là Sẽ mất lòng tin của nhà đầu tư hay không ạ, trong vào môi trường kinh doanh ở Việt Nam, thưa giáo sư? Yua anăn tlei ară anei ñu trŭn hĭ kơ tlei Nguyễn Xuân Phúc hiưm pă. Tlei anei rơngiă hĭ mơh, pô pơkơr bruă, pô pơtrŭn bruă Nguyễn Phúc, đa lă lăn čar mkăn. Yua anăn arăng tơña sơkơi Yuăn pia giáo sư Khương Hữu Lộc. Sơkơi anei Khương Hữu Lộc anei lĕ jing giáo sư, pô pơkna tlaih čŭn kơ bruă ngă, tlei Phúc anei lĕ hiưm pă, Phúc pơdơi, ñu mâo ảnh hưởng mơh tlei kinh tế, ƀiădah sĭ mlia čar dih čar anei. Anăn ta kăp hmư̆ dơ̆ng hăng klei ñu bình luận anei. Vâng, hiện tại theo những gì tôi theo dõi thì giới đầu tư và những công ty FDI mà ngay cả trong quần chúng họ rất là xôn xao, không biết như thế nào. Sở dĩ Việt Nam có cái điểm khác biệt và tốt hơn Trung Quốc là ở cái điểm tứ trụ, có nghĩa rằng quốc gia không chỉ có một người nắm quyền mà phân chia quyền hành vào bốn cái cột trụ lớn, người ta gọi là four pillar. Thì trong đó như Ƀuh yơh, tlei Phúc anei lĕ ñu bưp djăp anih ñu dê nao, hăng tlei mă tơkai tơngan kiăng ngoại giao. Kơ tlei mơ̆ng lă kinh tế, wăt tlei kơ anih quân sự, leh dŏ wăt kơ anih an ninh mạng, tơ ñu nao kăm ket pih. Samơ̆ trong nội bộ kơ đảng, kơ ñu lĕ ƀu mâo Phúc kơ ƀu tŭ yua mơ̆ng ƀuôn hgŭm prŏng, tơpul hgŭm prŏng tơ ñu ôh. Yua hiưm pă ta ƀuh kơ tlei anei. Yua anăn arăng tơ bình luận tlei anei lĕ. Lăn čar Việt Nam ñu đĭ kyar mơh. Ƀiădah hiưm pă ñu si lĕ tui, yua rơngiă hĭ Phúc anei. Quý vị biết rồi, ở Việt Nam không chi xa lạ, đó là gọi là chủ tịch nhà nước, chủ tịch đảng và thủ tướng và trong đó là quốc hội, có nghĩa là bốn người phân chia quyền hạn. Thì bây giờ người ta chờ đợi khi mà ông Nguyễn Xuân Phúc là chủ tịch nhà nước đó, tổng thống, tương đương với tổng thống đó, là một cái chức vụ có nghĩa là có thể là nắm Ih ƀuh yơh, bi păng bruă mơ̆ng tơpul ƀuôn hgŭm ñu mâo pă čô, leh mơ̆ng pă čô anei lĕ pơkrơ̆ng brei kơ mơ̆ng trong nội bộ của đảng, tơ ñu pô. Cộng sản Việt Nam. Djăp pô, djăp tổng thống ñu nao bưp, leh tổng thống Donald Trump, tổng thống Joe Biden, leh dơ̆ng tổng thống čar anih Thái Lan, ƀiădah pô kiă kriê Thái Lan, ƀiădah čar anih Myanmar, ƀiădah lu tơpul mkăn dơ̆ng. Mơ̆ng anăn wăt anih Đài Loan, ñu dưi mă ngăn mơh, wăt Trung Quốc. Yua hiưm pă lĕ, mơ̆ng tơpul ñu lĕ Phúc anei lĕ ƀu tŭ yua ôh. Yua anăn ta kăp dlăng, bi păng bruă kơ arăng bình luận, tlei Hữu Lộc anei bình luận kơ tlei anei. Đĭ kyar mơh, tlei sĭ mlia, hăng kông ngăn kơ ană ƀuôn sang, plei pla kơ ñu pô. Anei krăp mơ̆ ƀiădah. cái quyền hạn yếu nhất trong bốn cái cột trụ đó, nhưng mà cái hình ảnh nó rất là tượng trưng và đại diện quốc gia đi họp những cái Yua anăn tui ta ƀuh anei lĕ jing Phúc mơ̆ng hlâo dih ka ƀuh arăng pơtơbiă ôh ñu anei hiưm pă ñu jing đại diện về quốc gia. Pô ñu đại diện về quốc gia, ñu yơh prŏng kơ pih păng, thâo lăn čar knŭk kna Việt Nam jing pô dih djăp mnuih thâo kơ ñu. Săm ară anei hiưm pă, arăng pơtlưh ñu, tơpul ñu pơtlưh ñu, leh yua kơ tơlơi sun ngăn. Hăng trong nội bộ ñu ƀu kiăng kơ ñu ôh. Pô hiưm pă ta ƀuh. Ảnh hưởng mơh tơlơi kinh tế Việt Nam. Ƀôdah ñu sĭ đĭ tui, ƀôdah či trŭn. Anăn ta ƀuh anei là tui ta dự đoán, tui ta ƀuh lĕ ñu pơtlưh kông ngăn kơ ñu pô. Tui Phúc lĕ jing ñu pô đại diện với đất nước Việt Nam kơ tơlơi kinh tế, tơlơi ngoại giao. Pô Phúc ngă lah hlei pla, pla anei mâo mơh tui Phúc dơ̆ng, uy tín tui Phúc dơ̆ng. Yua anăn ta ƀuh, mĭt wa, ta krăp dlăng tơ tơlơi khăng, tơlơi Hữu Lộc anei lĕ bình luận kơ tơlơi anei. Những cái buổi họp gọi là có tính cách kinh tế như APEC này nọ đó thì là người chủ tịch nước, president đi hội, có tính cách là đại diện nhiều hơn thực chất. Thì vấn đề ở đây người ta đang suy nghĩ có nhiều vấn đề, người ta đang Ñu anei tưh tơngan leh ñu ƀuăn krŏng mă bruă hiam klă kơ ƀai tơpul hăng ƀuôn hgŭm. Ñu mâo anei lĕ mâo jing kơ krik ti ñu lĕ ñu mâo pă grup, pă tơpul. Mơ̆ng pă tơpul anei lĕ hlâo ñu đĭ bruă ñu ƀuăn krŏng leh pih păng bruă jao drei jăn wăt kơ bruă mă, wăt leh pơmĭn tŏng ten hăng ană ƀuôn sang, leh sŭk suôr hăng ană tring ring gah, leh dơ̆ng đĭ piar kơ đĭ si lei si mlia hăng klei khăp lăn čar kiă kriê. Pơ ară anei hiưm pă arăng lui ñu hiưm pă. Gĭt đĭ piar mơh lăn čar Việt Nam mơ̆ng anei pơ anăp. Ƀu mâo pha ria ôh. Ñu tŭ trĕ pruăč kơ ñu pô. Čŏng tơkai kơ ñu pô mơh ară anei. Yua anăn ta krăp dlăng kơ tơlơi Nguyễn Phú Trọng ñu pơhiăp leh bruă ñu ngă kơ tơlơi ană tơpul kơ ñu. Đó là có phải Việt Nam từ từ hướng về cái cách lãnh đạo quốc gia như là cái mô hình của Trung Quốc, có nghĩa rằng Tập Cận Bình đã tập trung hết tất cả những quyền lực dưới quyền ông, không có một cái phân chia quyền hạn trong Đảng Cộng sản mà bốn cột như vậy. Bây giờ nếu mà cái văn phòng của tổng thống hay là chủ tịch nước nhập chung với lại chủ tịch đảng đó, trở thành một để củng cố quyền hạn của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đó, thì sẽ là như thế nào? Điều này không nhất thiết là nó sẽ ảnh hưởng đến môi trường kinh tế, vì miễn làm sao luật lệ, khế ước, contract, những cái contract nào, những khế ước nào được tạo ra dưới thời của ông Nguyễn Xuân Phúc là một cái thời từ 2016 đến 21, đó là cái thời vàng son. Nền kinh tế của Việt Nam gia tăng liên tục. Ih ƀuh yơh, tơlơi kinh tế, tơlơi đĭ piar, hăng tơlơi mă mơ̆ng Phúc, mă bruă mă mơ̆ng thŭn 16. Truh ară anei, tơlơi truh anei ñu pơčưh anei lĕ, tơlơi đĭ piar mơai, kơ tơlơi sĭ mlia, tơlơi kông ngăn ñu. Pơ ară anei Phúc pơtlưh hĭ Phúc leh, hiưm pă lĕ. Ñu đĭ piar dơ̆ng mơh. Tui ta ƀuh, ta hmư̆ kơ lĕ, kơ tơlơi ñu lĕ, lĕ anei. Từ 6,5 tới 7%, trên 7% trong cái thời gian liên tục. Và nhất là ông là nhìn một cái hình ảnh là cái người lãnh đạo Việt Nam rồi đi qua cơn giông bão của thời Covid rất là hữu hiệu. Và người dân, gọi là cái sự tử vong một trong hai quốc gia, đó là Trung Quốc và Việt Nam, là không có tử vong nhiều trong cái thời đó. Jing Phúc anei lĕ arăng bơni kơ ñu mă mơ̆ng tơ dua boh čar Trung Quốc hăng Việt Nam ƀu mâo tơlơi djiê mnuih ôh tơlơi kman tưp anăn. Yua anăn hiưm pă lĕ, ară anei hiưm pă, yua pơtlưh hĭ Phúc anei. Hiưm pă, hiưm mâo mơh tơlơi sang yă hloh kơ trong nước Việt Nam dơ̆ng pô mkăn djă bruă. Ta krăp hmư̆ dơ̆ng, sơkơi Khương Hữu Lộc anei lĕ bình luận tlaih čun kơ tơlơi anei. Vì cái hệ thống gọi là zero tolerance Covid và sau này chuyển trở thành sống chung với Covid. Đó cũng là một vị thủ tướng đầu tiên mà được trở thành một tổng thống hay là một chủ tịch nước vì cái thành tích của ông. Bây giờ sự thay đổi này, nếu đó là một cái gọi là cái sự thanh trừng vì tham nhũng, vì trước đó như quý vị đã biết, không chỉ là xa lạ, là hai vị phó thủ tướng đã bị từ chức vì hai vị này đã liên hệ đến gọi là tham nhũng với những ngân sách, cái chương trình gọi là Ih ƀuh leh, tơlơi arăng lĕ ruă ruê kơ tơlơi sun ngăn anei, hăng tơlơi dua boh. Dua pô anei lĕ ñu khai Nguyễn Phúc. Pô Nguyễn Phúc mơ̆ng anei pơ anăp hlei lĕ kơ ñu kiăng tuh. Yua anăn ta krăp dlăng kơ pih păng hdră kơ ñu ngă. mĭt wa, ta ƀuh. Hồi hương những cái người từ ngoại kiều về và những cái thử nghiệm về cô Anăn tlei ta thâo klă, bi păng bruă hăng tlei, ñu tlei sun ngăn anei, mă mơ̆ng yua tlei êa drao Covid, leh dơ̆ng mă mơ̆ng hăng tlei mnuih mă bruă čăt êngao kiăng păk tlei ƀuôn sang, leh ñu ƀơ̆ng ƀuôn sang lĕ ƀơ̆ng sun ngăn lu. Yua anăn arăng mă ƀing dua čô mơ̆ng wăt biă, ăt đŏm mơ̆ng Nguyễn Xuân Phúc mơh. Yua anăn mông anei hlâo bi mông leh mĭt wa hăng tlei Yuăn ñu rŭng răng, hăng tlei bình luận kơ tlei sang yă, kơ tlei sĭ mlia, tlei bi ƀơ̆ng lăn čar kơ ñu pô Cộng sản Việt Nam. Leh dơ̆ng hăng Trung Quốc mơ̆ng anei pnăp, leh ti ñu mất uy tín mơh. Yua dah kơt, yua dah ñu tlưh hĭ, Nguyễn Xuân Phúc pô phŭn kha, plei pla bi ƀơ̆ng kơ ñu pô. Bơni ră ƀă anih ră ƀă blei, kâo hŏk mơak bi krăp dlăng, Dega News, dah krăp rei.